Limbador syumanen papagayam, itaro gundaway kaya tintay mandingged. Titulo iti may samanen napakasaritan, nga ingkam na pili ay tampok dito laing channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Kaya amnesia, tuminomiti at dupatino. Sana pa rin ko tayo, amigo. Ado ti arap ko nga imported dito'y hideout. Dahil tati kaya ni siya kinisika, amigo. Ngem, saan na dito'y hideout ti kayat ni siya na paginuman? Ha? Sa dinong ti kayat mo, amigo. Ijay pueblo. Kayat ni siya ti makakita iti ado na guwapo. Kas kinipili. Guwapo. Wala nito na gusto kanya. Kadwain yung arot ni amigo itiruar. Billy, mapan kayo iti ngingina na paginuman dito'y probinsya. Wan, boss. Ala, amigo. Ni Billy nga rodan ti makaabukan kay tiruar. Sana ko na sumurot pa itado ti aramida kanya mansyon. Muy bien, amigo. Talaga na kayat ni siya, nagrag-ragsak. Kapayatan ti panagbakasyon ni siya, di ti pagilyam na Pilipina. Simmang paggaya man ni Don Agosto, anak na po di Espanya. Don Braulio. Puno na ito, General. Ganda ko na mga bakasyon pa lang dito. Anya? At bakasyon lang, hindi bangga na. Baknang kan nasirip ni Don Agosto. May panggap iti illegal nga arami. Awan ka diti panggap na nga aramidan when no itulong iti grupo tayo. Adda, General. Ngayon baybayag pa lang agdakiwas when numapanagpalpaliwa. Amo may tanda yata o. Nagsam iti nightlife. Kaya't ko makita manen ni Don Agosto. Nabayagin na panawan, ajak nakikita. Apaman na sumangpet ijay hideout kasaritan ton. Wen, Don Braulio. Kaya't ko matakablaawan. Agawid ni datayo, ijay hideout. Kayat ni siya, na ituloy ni datayo, nagrag-ragsak iti mansyon, ti amigo ni siya. Wen, Don Agosto. Kayat ni siya dito'y na probinsya. Presko ti malangap na angin ni siya. Nangangato pa iti malabsan na montanya, uwino pampantay. Don Agosto. Ano pa iti mabalin mo pagpasyaran dito'y probinsya? E baga mga kanyak no sa dinot di kayat mo papanan. Sa naparikot na itatili. Talaga na tayo ti kayat ni siya. Tiyak paspasya. Don Agosto. Asidik tayo ni Jay hideout. Okay. Apamal na makasangpet ni datayo, iti hideout. Agrendak manan ni datayo, iti vino. Kumusta ka Don Agosto? General Marasigan. Nasaya ata nakita manan ni siyak ni sikat. Kastagmat kan ka, Don Agosto. Talaga sana nagbaliw tilangan pa. Natair kalata. Sana kayat ni siya, di maawagan tinataer, General. Sorry. Sorry, Don Agosto. Dispensar, General. Mapanesyak, ijay la casa de huespedes, bueno guest house. Sana parikot na ita, Don Agosto. Ada ka din pagamanyak, Don Agosto? Adonde, ni General? Pimanaw ka din ni So. Saan pa Don Agosto? Apay ka di?
Saan nakayap ni siya na makita ti rupa ni Iso? Ha? Saan nakayap na makita ni siya ti karaho? Kasta ka din. Doon na gusto. Well, pili. Ibagam kini Iso na saanan ni siya na rumrumwar dito'y kwarto ni siya. Sige, doon na gusto. Kumusta ni amigo Augusto Igay hideout? Pinanawak ang nakaturog, boss. Talaga kaya manasam nga uminom iti arak ni Don Agosto. Well, Billy, iswadang gaya nyo lata. Bak nang naijay nga amigo. Ado ti mabalin ng aramidan. Ngam, boss. Marik na kakabusor na ni General Marasigan. Ano niya? Napaan ako ng tikasta. Pinapanaw na ngamin iti hideout. Ha? Apay nga katawa ka, boss. Billy, at dati na unag arason no apay akabuso na ni General Marasigan. Anya day ka, boss. Mamam to. Apaman niya bayag diti pagilian ni Don Augusto. Kitay ka pa'y asaan ang matagtagan niya. Adda ka di parikot mo, gayam. Pampanunutak lang ti kasasad ni Altea. Ha? Saan pailangan ang talgad ni Altea iti dayto a lugar? Anya ti kayak mason. Agdakdakiwas pailangan ti kidnapper. Patsak nga garamid maninday iti may kalipas. Anya nga rod ti planong ita. Kaya't ko abantayan ang imbag ni Altea. Sa bagay, gusto ka, gayam. Toro, adda ko makidawag kan ka. Anya day ta, Miguel. Nuawa na. Sika pailangan ti mangkita kini Altea. Ha? Oo na. At ang minas kang naramidag, kaya. Sa dinong amin ti papanam. Inawagan na ti sigod nga aset ka. May panggap ka dagiti illegal ang makaspasamak iti dayto a probinsya. Ha? Kumpirmado na. Adda pa kay naigan dagiti opisyal. Kadagiti illegal nga aktibidad ang makaspasamak dito'y probinsya. Gayam. Babani ti tulong dagiti amok nga aset. Mamwak ti ayan dagiti pakapaspasamakan ti illegal nga aramid. Nang ro na iti droga. Ayos, masitan dinabati ang droga kada na. May salangan na parokyano ti deliveran ta, at inton bigat langan na may deliver tinabat-bati asyabu. Wing Kuryo, agawit ang arutin. Mabantan. Sige. Uray ka. At na nakabalangan ikidalam ta. Sino ka? Awanan kayo iti bayan. Adon tinadadal ti biyan na. Gapo iti aramid yu apo siya. Sino ka ko ba ang mangibagay ti kasta? Wing Rod. Gapo ta siya tinapapet iti aramid yu. Napukaw dan ti pukot ka. Pungwag dagiti imadan. Irakat ko ilay ti kayo. Kalpasan na. Umawag ak ijay kwerpo ti pulisya. Isudan ti makaammo ka dagito'y apo siya. Masama ka na kayo. Bini. At na nakibiyang di pagnami. Sino tinakibiyang ka na kayo? May isa lalaki. Masiglat yung nambahin. Anya tilang at ibagbagam alalaki. Diyak may lasin. Ngaputan na sipngat di nakapasamakan na. Imasidag kada kami kinikabuki. At na dyan inugtaran na kami latam. Anya? E di nagsubli ti pungot ni
Naipaod kami ng iti po unti kayo. At damat kan dagiti kamang ti pulis iti aglawlaw mi. Nahala dagiti droga iti bulsami. As damat kan dagiti kwarta ang naglakwan mi. Di mo unay pigsan ti agsaw Jaski ka. Sorry. Ang pungpungtot ni boss gapo iti daytoy na pasama. Pili. Kasano kami nga rodan diti pagbalutan? Diyak mo. Diyak masungbatan dayta. Ibaga mga rod tiniton Braulio. Tairwar na kami diti pagbalutan. Ibaga na ito. Anya ka titi pakariribukan ni Sika, amigo. Nagitiawan Sir Serbina at tao. Natiliw da, gapo iti droga. Saan na parikot na pa, amigo? Basta saan nagsao, dagiti natiliw na taom, kadagiti polis, kontra ni Sika. Dahil tot isang dangar aramidan kanyak. Na talaga patayot ina. Nga urayan daday ti pagbaludan. Abay, amigo. Kumapoy ka din ni Sika. Anya ka diti kayat mo asawan, amigo. Nadlaw ni siya kini Sika ti kalabas. Nakaro ti panagdandanag ni Sika, may panggap ka dagiti negosyo ni Sika. Anya. Saan unay ni Sika na agpareko? Madadael ti ulo ni Sika na agpampanunot. Amigo. Relax ka lang ni Sika, amigo. Saan ni Sika na madanagan? Adda ni siya, akaduwa ni Sika. Kabayatan ti panagbakasyon ni siya, tulungak ni Sika, itinegosyo ni Sika. Sa din kinapanamigin, sinapol ka kanitoro. Adala ang inaramid ko, Althea. Miguel, Adda ka di bagan. Anya ti kaya sa ti panagsinay mo. panggap ko ti agbakasyon iti balasiw taam. Ah, Dahil ti panggap ko. Sa anak namin anatalgad ita dito eh. Ang mga no adamanin plan-planwan ni pong nga aramidan kanya. Althea, aging ga si Bibiaga. Aramidak ti amin para kan ka. Miguel, Buwan Althea, saan ka nasabsabali kanya? Imbilang kan, kas may sa akabsat ko. may sa akapsat. Wen, napatagkan kanya, kas may sa akabsat. Miguel, Di ka madanagan. Bantayan ka, aging ga si Bibiaga. Iti kasta, awan ti dakas ang mapasamak ka ka. Ma'am Althea, agyaman akta nakasubli kamot laungaon. Apay na Rosalia, anya ti kayat asawan ti panagsinaay mo? Ma'am Althea, kayat kunti pumanaw ijay mansyon. Ha? Imayak dito'y kunduyunit mo. Takailiw kamot taon. Nana, nabayagan apanawan nga agserserbiyak ijay mansyon. Bakit akaon, ma'am? Nakapsot mo tan tibagay nga agtrabahaw. Nana Rosalia, at dapay gundaway nga uray agsakita. Agubraklat ta. Makangagak mo't nga men iti agkakadakas asaw kini Don Braulio no sa anak nga agtignay. Maawatan ka, Nana. Tinasayaan. Kasaritam anaing bagninino. Tagretiro kan, kas babaonan iji mansyon. Dahit tatidak kala parikot ka, ma'am. Ibagakan ka tipunaw. Anya day na. Ay na. Sana na mapasamak ti panagretiro iji mansyon. Ha? Anya ti kayat mo asawa na, ha? Ma'am Althea, tong palbiag ti panagsirbay.
kas may sa babaw ng ijay mansyawn. Ha? Anya ti makagapunana? Ah, talaga atsak maawatan ni ibagbagam. Nana, amok. Ada ilimlimad mo. Ma'am Althea. Ibagam kumano anya rita. Barang makatulong ak, no parikot man dayta. Ma'am Althea. Katukad ti biyag ko ti ibalikas ko kan ka aparikaw. Ha? No ibagakan ka ti aming amaw. Ay na, agbalay o amamin pinsan ti biyag maw. Saan lasi ka? Ha? Anya ti kayat mo asawan na na Rosalia? Ma'am Althea, agridam ka. Tadalaang iti aglawlaw ti adipon ni Satanas. Uno man agpamarang ataaw. Anya? Ti tao adakdakamatetken ka. At nalaeng amang baliktad iti amin apasama. Awan ti umnaw nga rapid na. Nana Rosalia. Si bibiyag pa'y laang dito'y rabaw ti daga. Maurura mang ti kararuwa na iti impirnaw. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Paburbur siya anak iti imbaga kanyak ni Nana Rosalia. Idi namin sa nakalman. Anya timbaganakan ka? Ada pa ka buriburan. Pamasakit. Kan burbur siya dagiti imbalikas na. Ha? Una na kanyak adakkel ti agbaliw iti biyag ko. Naibaga na kanyak ti putno. Althea. Saan ka nula ang asyak ti agbaliw ti biyag na? No ibaga na aming kanyak ti kinapudno. Ha? Apay adi na pala imbagakan katipod no? Katukad ti biyag na. No ipudno na kanyak ti palimod na. Anya? Kasta tinaibaga na kanya. Masapula kasarita man na imbag ni Nana Rosalia. Ibagan tayo no nanti amin. Kaya't ko atulungan ni Nana Rosalia no anyaman ti parikot na. Ala, mapantan ija restaurant. Apagbiit tala ang ijay. Kasaritak laang dagiti tao. Well, Althea. Daan pa lang ang mapunas iti-isip ko tinapasama kanya kiti kalabas. Althea. Ang mga no adala ang idaglawlaw ni Bong. Katulitan naman ng tikas iti inaramid na kanya. Saan na bale? Naiblatar meten ka dagiti pulis ti amin. Tinapasama ka pa ng dukot kan kanibong. Nga madandanagan ang kailangan aking kaita. Agdo-ado di panunod ko nung papanak kigibalas yung tao ng bakasyon. Di ka madanagan, Althea. At daklat tayo tisibay mo. Ipanamnamakin ka asaanan na maulit pa eh. Dahil yan napasama. At daklat ka dito restaurant, Nana Rosalia. Uwan baraw. Amok namin nga umay kita dito'y ni Ma'am Althea. At dala inyawat ko kankwa na abanag. Kasta ka di, Nana? Baraw, di mo ko mabaybayan ni Ma'am Althea ha. Ha? Si kalang tiyamaw ka makatulong kankwa na. Bantayam anaimbang. Apay na ibagam ti kasta. Dumtang to ti panawag. Ama-aman na ti amin. Kat amangan no iso ti pagpagkadan na. Ba nag-adyak kaya't ama pasama kankwa na ti kasta. Nana Rosalia, kaya't kakasarita na imbag. May papan itidayta na ibagam. Ngam saan at iti restaurant ti pagsaritaan ta. Sige baraw. No addawan na. Ang sarita tamito anaimbang.
Rosalia itay, Miguel. Imbaga na bantayan ka na imbaga. Anya? Ibilbilin na kakanyak. Isong imbaga kan kwa na. Ngagsarita kami to itinalabat. Kasta ka di? Mariknak nga da ilimlimad na. May papankan ka. Anya? Dahil tama tisim kan itiisip ko. Idi kinasarita na ni Nana Rosalie. Sa dino ka diti papananta? Agsublidan iji kondo. Ala, pagandaro mo ti Porche. Okay, up. Aginom lang nita kayo, iti Bino. Siyak, ti makabugin nita kayo. Ako ba, tim pagatang di siyak na pulutan. Agrendag nita kayo. Bili, apay na dita sango ni siyak ti ayaw ni Sika. Apa Don Agosto? Umay ni Sika, iti abay ni siya. Apay lang Don Agosto. Basta kayat ni siya na makaabay ni Sika. Anya? Ala, umayan ni Sika, dito'y ayaw ni siya. Sige, Don Agosto. Nana Amalia, nagatang tayo matanda iti kasapulan tayo. Wawid tayo ka din. Huwenturo, dumag-asak labiit iti agas ko para iti high blood dita parmasya. Sige Nana. Ala, bumalasiutan dita kalsada turo. Sige Nana. Nana Amalia, mabit lang. Apay, Ni Nana Rosalia, iso ti sumungad. sino arusalya ti Oh, apay Nana Amalia. Darasan turo. Umaykaan, bumalasiutan iti kalsada. Kartingam, umaykaan. Nana. Kaya't pa'y, ni siya, iti uminaw. Magalabas nita kayo iti Bino. Siya kunti mapan mangalad Don Agosto. Sabi, agtugaw lang ni Sika, dito'y abay ni siya. Mangibaw lang ni Sika, di mapamangalay iti Bino. Sige Edgar, ikaw man mangalay ti numan tayong ngarak. Bili, kaya't ni siya, di agsanggir iti abaga ni Sika. Anya? Agad-gad ka din ni Sika. Sige, Don Agosto. Agsangir ka iti abaga. Agsanggir ni siya. Diyos ka. Anya ka din tararamidan ni Don Agosto. Apay, Don Agosto. Apamang namalpas ni tayo na uminaw. Umay ni Sika, iti kwarto ni siya. Entiende? Wah. Umanugutan ni Sika, Bili. Diyos ka. Apay nga hinaprosan ni Don Agosto ti lupaw. Apay nga eh. No agad-gad ni Sika. Patayin ka. Anya? Nana Amalia, apay akal lang at nagapura tayo itay nakita tayo ni Nana Rosalia. Isugayam tinakdakamaten idi kanyak ni Miguel. Ana am-amu na iti restaurant. Naagnagan iti Rosalia. Apay Nana, am-amom ni Nana Rosalia? Saan laeng nga am-amu turo? Nasigad pa'y agayam ko. Ano niya? Si Bibiyag pa'y gayam ni Rosalia. Kunak no natayan. Anya ti kayat mo asawan, Nana Amalia. Turo. Diyak mabalin nga isalaysay kan ka ti amin.
Pangaasim turo. Tadi mo ibagbagakan ni Miguel dagiti na ibagakan ka. Una na. Mangnamnama kayo kanya. Agyaman akno kasta, turo. Anya ka dito ramidak dito silid mo, doon na gusto. Kung agad ni Sika. Mabutang gayam ni Sika kinipatay. Doon na gusto. Ikak ni Sika. Iti ado na dinero. Basta papyam, di kayat ni siya na mapasama. Ha? Adoy, ti ado na dinero. Awatan ni Sika. Narapat na kwarta. Wen. Kukuhaminan ni Sika dito. Pili. Anya nga minti ramidam kanya, doon na gusto. Paragsakan ni siya. Anya? Apay na nagmulakat ni Sika. Doon na gusto. Kaya't mo asawan. Anadang tingiwat ni Sika. Doon na gusto. Narigat paparamid mo kanya. Saan na narigat, Pili? Nalakalaing. Kaya't ni siya, ni Sika. Gapota guwapo ni Sika. Malilibo ka na itimbaga kanyak ni Nana Amalia. Amu na gayam ni Nana Rosalia. Malagip ko tinagsarita ang daidikin ni Miguel. Idakdakamatin idi ni Nana Rosalia agayam na. Akarup-rupa unay ni Miguel. Katawa sa bali. Nadi ni Nana Amalia. Toro, Sikamat gayam. nakapanimid ka mat dito'y tawa. Adan sakit di pampanunutan ma. Ha? Ako Awan gayam. Amamukan, Toro. Amok nga da pampanunutan. Awan ko naklangarudan. Ala, makamukan na di mo ibagakan niya. Awan mat namin tirumbang nga ibagakan ka. Talaga nga awan, gayam. Nagsakit di bagbagi. Tigas kaya doon na gusto. Baklamat gayam. Hanggang sa nabali. Ado akwarta tintad na kanya kay dirabi. Bumangon ako. Nangaton dya init. Ijay langan mansyon ni Don Brawl na tipagarmasarak. Billy? Apa yang kasta tilangam? Kas kala na puyatan Boss, ado lang amin tinainom kong arak ni dirabi. Ay, Apa nga umisan ka, boss? awan, Billy. Uray di mo ibaga kanya tipod no. Ambok, pinapasamakan ka. Anya? Kastay na ko nakidinkan ka. Saan ang babae ti Pangisman ni Don Augusto? No di ka, lalaki. Boss, Mawatan ka, Billy? Mawatan ti Marikrik na ita. ikay kaya nakatugaw iti sirok ti kayaw ni Mona. Kanayon na ta, kasta ti raramidan na. Nabayag nga minay na sana nagparang ni Miguel dito lugar na eh. Masya na ka ni Nina. Agayat launa ka ni Miguel. Masigak man ta kasalita. Nina, anak.
Da kayo magkayam, tatang. Masyanak nga minken ka, anak ko. Kanayo na naliday ka. Tatang, Ni ka di Miguel ti pampanunutan. wan, tatang. Amok na kailiw mo ni Miguel. Agam kastoy lang ti may bagakan ka. Ibawing mon iti sabali alalaki ti panagayat mo ka ni Miguel. Adumot dagiti agdat-daton kan ka. Nila ang Miguel kay ayatan, tatang. Napod na ti panagayat ko kan ko na. Ngam adda pagsaksakitan tinakam ko. Agsaga na kanyak dayjay ababay. Agsaga na kanyak. Anya ka din ti bagbagam anak ko. Ti babae nga amo ni Miguel, tatang. Apaya pagpupungtutan ti amo na. Iso ti makagapo. No apay asanan nga agparparang kanyak ni Miguel. Nena, apaya kasta ka matan anak ko. Saan ka mat asigod na kasta Gapukin ayat, tatang. Aramidak ti amin tapno matagi ko aklaom ni Miguel. Anya, ay kinamartir daytan anak ko. Amo yung mat ngay ayatak unay ni Miguel, tatang. Iso ang sakit tinakam ko ang makakita nga da sa bali a babae. Akad kadwa ni Miguel. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kabaela kun ti mapanagla ko ijetsendaan turo. Isu adwatan ang mapanagla ko. Sigurado ka, Nana Amalia? Wen, napigsa akon. Kas makita mo't. Adamat tay tumtumarak nga agas para iti high blood. Ano? Makamu kayo lang ta, Nana. Ken maysa, kailiw kumatan ti mapanagla ko ijetsendaan. Kinapudno na, Nana Amalia. Ado ti mang sapsapol kada kayo ijitsendaan asukyo. Kasta aya. Una na. Ala, agrubwat ta nga ruden turo. Agla ko ta adwa ijetsendaan. Nana Rosalia, nasaya tayo may kaditi restaurant ita nga oras. Apay kaday, ma'am. Awan nga di maibaon ko ang mapan ijetsendaan agumatang kadagiti masapsapol diti restaurant. Ay, sige, ma'am. Siya kunti mapan. Agyaman Nana. Day off nga minta ibabaon ko nga agpalpalingke. Lukas ta nga tayo pagatang ko. Di ka matanagan, Ma'am Althea. Siya kunti mapan makichinda. Total, awan mo ter aramidag ita. Mabitla ang Nana. At titilistaan lagi tigatangan nyo, Nana. Ala, buntoy nga rudang. Kainak makichinda. Turo, inakbit gumatang iti bagas tayo. Awan nga mi nagtiisaan ko inton rabi eh. Una na. Siya kunti makamu dito eh. Ala, inakon. Basit ti umay agatang ita-iti-ikan ah. Matumal ako na day ti Tagalog. Ay gumatang kayon itikan! Umasidag kayon suki! Sa diwa pa'y dagitiikan ala ko may! Turaw! Ha? Nana Rosalia? Dito'y kayam ti pwestuyo iti ikan. Ay una na! Nakaumay kayo magtitiksindan. Ay, imbaunak nga may ni Ma'am Althea. Ipagpagatang na dagiti kasapulan ijay restaurant. Kasta ka din Nana. Ay, sigay. Labsan ka pa'y be ay turaw. Mapanak iti day tabanda. Sige lang, Nana Rosalia. Balaban turo. Basit pa lang tinaglakwat ka. Ngarad Nana. Saan nga agpapada ti Aldaw? At Aldaw anapig sa tila ko.
Adamat aldaw, anak kapsot. Talaga akas ka. Ang gaya mo, Nana Amalia. Imay itay dito yung pwesto ni Nana Rosalia. Ha? Anya ti ginagara na dito tindaan. Adda ka na'y pagpagatang ni Ma'am Althea kung kuwanan. Anya ibagbaganakan ka. Nagdamag lang, adito'y gayam ti pwesto itigan. Sigurado ka, aday talaang ti dinamagnakan ka. Wala na. Awan matinti sa bali pa'y adamagan. Sa bagay, di na mo asyak ti akin pwesto iti na ito. Wala na. Saan arumbang ang makita na to? Saan arumbang? Ada ka di pangibaunan nyo kanya, boss? Well, Billy, ikalaan tayo koleksyon tayo iti sugalan. Talon nga daw asan anaala dagi jay. Uwan, boss. Mangitugot ka iti buyot mo. Aglayon kayo iti sakalan ti bantay. Urayan na kayo ijay ni Anton. Uwan, boss. Itan mo kan kuan ti abasto na amakmakan. Kan basit agatan. Sige, boss. Ala, sigan ti maka mo iti pangibabaw na kan ka. Kumusta ti sugalan, Bernabe? Napigsalat na, Bele. Ako, bakit yung susugal? Masaya to kasta. Oh, awatan dati ba si tapat? Ano tilinaw na ito'y Bele? May parit nga agas. Kasi ti sigal. Ilakom ka nagiti parokyano tayo aman nugal. Sana parikot na ita. Kapag isulaw na, andag sapsapol ita dito, iti siya po. Masayat. Ala, iyawat mo kanya kung di koleksyon ti sugalan. Handa pa'y papanan mi ka nagiti kakadwa. Okay, mamit lang. Kumusta ni Althea ijay restaurant, Rosalia? Ay, nasaya at mood, sir. Kinapudno na. Saan ngagbaybayag iti restaurant? Apaman amalpas na jirumbang ngaramidan na. Pumanaw na dagaws. Nasaya nga ron no kasta. Saan pala na talaga ti biyag na gapoy tinapasamak kan kuana iti kalabas? Un, sir. Siyak nga raw ti madandanagan. Kaputa ka na yun pa'y ti iruruar na. Tinasaya at kadayunan ti mapanmang sarungkar kan kuana iti restaurant. Un, sir. Aramidag tayo ta. Sagpaminsan lang amin nga umay diti mansyon ni Althea. Sir. Manipod na kagatangan iti condo unit na. Manmano na makitag. Kwa, sir. Nananaya nabalasang ni Ma'am Althea. Pinili na mo tin at tiagbukbukaw. Day tangaron. Kailiw kumagta ni Althea. Nang runa ti panagisam na. Ha? Sir? Napatagkanyak ni Althea. Iso nga ipaay ko kan kuana ti waya-waya. Tapno maramid na amin akayat na. Kasta ka diti imbagakin ka ni Nino, Nana Rosalia? Un, ma'am. Kailiw na ka ni Ninong Mau. Una yan ni Nino? Kaano lang idinagawid a kay Mansion? Ay, Ma'am Althea. Panagkunak. Husto laang ter aramidam. Nga niya? Di mo unay sansanang ti panagparang mo kunkwana. Anya ti kayat mo asawa, Nana? Ay, kwa, ma'am. Uwan mo saan? Panawang paikit dahin da ito alugar. Anya? Iti adayo alugar ti papanam, ma'am. Apay ka di akas dati ibagbagam, Nana? Ay na, Ma'am Althea. Diyak kaya't adumtang to ti panawan amaawatam dagiti bagbagak. Basta tong palam dagiti singasing kuken ka. Nana,
Adda ka di saan anasaya at amapaspasamak iti mansyon? Ajak amo? Adda, Ma'am Althea. Ha? Katsakbay nga dadakas ama pasamak. Umadayukan. Panawa mo ni Ninong Mau. Kasi pamalitin bagalan ka ni Nana Rosalia? Juan Miguel. Kaya't na pumanawa ko dito eh. Panawa ko ni Ninong ko. Husto timbagana, Althea. Apay anay bagamat kanyak ti kasta, Miguel. Anya ti amuyo ka ni Ninong ko. Di mo ko matagidaksan dito ng ibagak. Anya nga minday ka. Saan anasaya at ti aramid ni Ninong mo, Althea? Anya? Itata na sa papay. Umadayo kan iti daytoy a lugar. Amom ka di ti sasawang, Miguel? Well, husto launay ni Nana Rosalia. Siya kung timang ibagbagakan ka. Saan anasaya at tao ni Ninong mo? Miguel. Agul-ulpot ka. Saan ang agul-ulbod? Mapanagnagam ka di dagitang maibagbagam. Si ka mismo timang panagnag, Althea. Please. Panawan na pailaang agmay-may sa Miguel. Diyak kaya't adang ganda kiti ibagbagam. Nasaya at tao ni Ninong ko. Iso nga awan ti amok at dakas nga arami. Kabura na kan ni Ma'am Althea, gayam. Ginura na gaputi imbagakan ko na. Anya nga mintim bagbagam kan ko na, gayam. Imbagak asana nasaya at tao ni Don Braulio, aninong na. Anya? Naibaga ngamin kan kuana ni Nana Rosalia. Nga umadayon ni Althea. Kat liklikan na ni Don Braulio. Ah, awan nga mintiam mo ni Ma'am Althea iti mapaspasamak, Miguel. Naimula iti isip na dagitim pakpakita ti Don. Akin na imbagkan kuana. Agasam, naglaing ngagpamarang day dyan kay. Idi ngamin napalabas ngal daw. Nagiwaras dagiti tao na iti grocery items. Kadagiti tao iti kabangibangayli. May isa kadagiti sukik iti tiyandaan tinang ipalapayag kanya. Managin kuko na day dya Don Braulio. Nagalas ti lang ati probinsya tayo. Uray sa di na ti papanam. Ado ti mapaspasamak a krimen. Nangato ti crime rate ng rona iti droga. Awan nga rod gayam. Kapaliiwan pa'y nga awan ter aramidan dagiti otoridad dito ayan tayo. Gusto ka? Ado nga min dagiti sindikato. Amang busbusal iti ngiwat dagiti otoridad. Gusto ka di dahito nga aramide, manakaw. Uwan tatang. Manggadak iti lugar da Miguel. Malah makamu kalata. Saan ka malapdan? Maawatan dak ko mga tatang. Aramidak ti kastoy. Tapno maya si dagakin ni Miguel. Wen, alah, maawatan ka. Di kay madanagan. Amok ter aramidak. Talaga ngamin akailiw ko ni Miguel. Kangarod maturugay. Masapa ka pa'y ngagluwas inton bigat, anak ka. Urayat dito ni Miguel. Sapay na kumata nabasa ng tintext ko kankuana. Ngagkita kami iti dayto a lugar. Napigsa ti signal ti cellphone dito sentro ti ili. Saan akas ijay parang nga awan apulos ti signal ti cellphone. Nilakit din Miguel ti nagreply. Iso ngagpaiso. Adi abanak. Umayan dito ni Miguel. Sa di na ti papanam, gayam. Nag-text kanyak ni Nena. Urayan na kay sentro. Jay babae adakdak ka matum idi kanyak at tagaparang. Wentoro. Malo, mapan ka nga rodan, gayam. Siya kunti makamu dito balayo. Adda ngamin na panan ni Nana Amalia.
Sigurado ka kahit matimanggad dito yung lugar ni, Nena? Juan Miguel. Ala, di ka madanagan. Kasaritak ni Altea. Barang adda ba kanti trabaho iti restaurant na. Ha? No kas pangarigan manggad ka dito eh. Asino iti kadwa ni Tata Kaboy di parang? Tunggal malamat lang ti panagawit ko. Total, agin na sidagmat lang ti ili tayo. Saan ka marigatan? Saan? Kinapod nun Ada nakasaritak agayam amang isara kanyak iti trabaho. Ngam saan pa asigurado no makastra ka? Ala, tangay na kainanagan. Sumurot ka kanyak, tayin ta kasaritan ni Altea. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kunak no namin pinsanan na ginuranak. Hingga po itinaybagak itinaminsan. Siya di klase ti tao. Asaan ama nagimula iti sakit tinagam, Miguel? Altea, Miguel, anda ka di bagam kanyak? agsapsapol nga ni Nena iti panggadan na. Kat sikatin na panunot ko ang makatulong kan kwa na. Ha? Ni Nena agayam mo? Wen Altea, agsapsapol iti panggadan na. Kasta ka di? Wen, O sige, kasaritak na rin Nena. Saan ka kadi napili iti trabaho? Saan, ma'am? Uray anya klase ti trabaho. Kabailak nga ramidan. Altea, kung namlatan ka niya. Di na kun awagan iti ma'am. Sige. Altea. Kasta ti kayat ko. Awagan naklatan, tinagan ko. Kinapod no na. Panggap ko matlaang kagsapol iti may sa award dress. Kasta ka di? Kat, kaano ti kayat mo panagrugi? Lumabanin. Uray itamat laan. O sige, saan aparikot kanyak dayta? Total, gayam na kaninikin. Iso nga ipasig mo matantirik nam kanyak. Sa anak matanyag sapol pa iti requirements mo. Agyamanak no kasta, Altea. Agyamanak unay. kumusta nila? Anya tinagsaritaan nyo kanya Altea? Mabalin ako namang rugi iti anyaman nga oras, Miguel. Nagsaya at gayam at taon ni Altea. Wen Nena. Agyamanakan ka. Ha? Apay nga gihaman ka kanya? Gaputan na kastrekak iti trabaho. Kat maya sidagak pa'y kan ka. Nena. Miguel, naragsakak. Gaputa ka na yunan, makita ka. Ah? Naragsakak ikan, Miguel. Ay na, narabyan ka si Mang Pay. Kumusta tinapanam anak ka? Nakastrakak kon iti trabaho, tatang. Sa dinaw. Iti restaurant ti gayam ni Miguel. Ay kinasayaat, no kasta. Ang saan ka nga taamarigaan, iti panagbiyahin nga agawit bitaw. Saan, tatang? Italaang day ti apanagawit ko. Nagsarita kami iti gayam ko. Abangak di may sa abakan ti asilet iti pagababangan na. Mala, luday tati kayat mo. Di isaw. Mabiit lang ang tatang Isaganak lang dagiti masapsapol ko. Tainton bigat matlaan. Agsubli akon iti trabaho. Ano nga oras ti duty mo ti restaurant, Nena? Alas 8 iti bigat nga aging iti alas 5 iti malam. Ay, kasta ka di? Kunak no siyak ti mangisaragkan ka iti trabaho. Ngam nakasapol ka matgaya man. Juan Teresa. Sa bagay. Saan pa'y asigurado di pangisar-sarkakkan ka trabaho? Uwan gayam. Nagsapa ka na nagluwas ang naggapo iti lugar yo? Juan, nariwat pa'y laang idiaga po ak ijay parang. Ala, panawan ka pa'y diti silid mo ha? Agrubatak matan. Aggidantan arumwar Teresa. Masapa akmat amapan iti restaurant. O sige, Nena.
Nagagat ni Nena nga trabaho, Miguel. Awan ti maibagak ken ko na. Nasayat nga ron nung kasta. Kinapudno na. Kaya't ko ti agpakadwakan ko nga grocery kadag iti masapsapon iti restaurant. Ay katwa na. Iti kasta. Di ka wanay marigatan amang imat ka nagitigatangan nyo ang grocery items. Ala, imaniham de kotse, Miguel. Paayabak ni Nena, tamapan tayo iti grocery. O, Nana, at tuwing tida ng mga inumang. Agyaman na, Turo. Kumusta tirik nam, Nana? Ay na, maululawak pa ilaan, Turo. Ay, jak manan maawatan tirik nak ita. Nagtumar kayo ka din, itiaga siya para high blood. Wen, itay pay Maapay nga ta maululawak lata. Nagdagang aming ti panawan, Nana. Kinasayat, inak gumatang iti prota sa kaninyo. Malaman nga ro, Turo. Kaya't ko timangan iti prutas. Barang agkalma tirik nak. Nana, mabit lang nga rin, Nana. Sana bali, mabitak lang amapan gumatang iti prutas a kaninyo. Nagbayag mutan di Turo anapan gimatang iti kanagaprutas. Kunana itay amabiit laeng. Ay, uunayan day siya tao. Ay, maulawak. Gapo siguro iti kanayon a panagpuyat ko. Ay, uray anya ti aramidag. Malagip ko lata ni Rosalia as igod agayem ko. Kailiw ko mata na makasarita. Agam saanan amabalin. Liklik ako na iti agnanayon. Day, simbagputan ni Turo. Pasensya kayo, Nana. Nabayagan ka na pandimatang iti prutas. Ay, okay laeng. Tinapatag. Ada nagatang mo. Muna na. Magdudo mga klase ti prutas, ti ginatang ko. Ay, agyamanak. Oh, dahito isang ti unang nyo akanan. Nagmayat ti pan nakalum na. Pisyam nga rudan. Tadwa tamangan iti dayta. Una na. Sigurado anananam dayto eh. Nasamit. Gaputa nagpintas. Kan sexy jay babae anang gatangak. Anya. Ay, isumot lagayam anabayagan ka anapan gimatang kadagitoy a prutas. Tanakakita kagayam itinapintas a babae. Siyempre mo't gagangay iti baro. Ay, unay kalakit din. Aya, balasang ko. Ha? Si kamot na na Amalia. Sanak abalasang. Napaklan abaro. Wano lalaki na ito'y. Ha? Kita niyo magtitakyag ko, Nana. Nagdadakkel ti muscle ko. Agaw awitak ngamin iti barber. Anya. Ala, tapno mamati ak iti ibagbagam. Ingkakit di pisyan day tasanja, takanentan. Wala na, Amalia. Hahatiin ko na ang sandya. Asino dyan babaya ka doon ni Altea ang nakatakdar iti sango ti grocery. Wow. Mayat ti pamagina ka nagpintasa. Billy! Sino tikit kita? Amtayin sarteng mo pa iti kotse. Billy. Aguli kayo lang dita. Ay may bilas ko. Unay ka maten. Impalikas mo pa iti kompleto anagan ko. Jay babaya ka doon ni Altea iti sango ti grocery. Korsonada. Manen. Si Kamit Billy. Basta titog tibuk na babae, korsonadam. Di nakpakibyangan ha? Anay ko. Apay ngagkasta ka nga, Billy. Di naklamlamyungan. Paltugan ka. Ha? Sorry. Kaskala day di kardo aman nakibyang. 5 lalakyan ka tarabitab. Apay na pa uli magkamad dita.
Jaime Velasco. Bumabak. Umasiday ka kadakwada. Kaslador urayan dahi ti sango ti grocery. Ita kayon ti makamo dito ya. Nih, apay adi kay sumugbat. Anday ko, apay manen bili. Apay adi daksungbatan. Itayak pa laso mano. Ang bagamot ngamin nga gulimag kami. Isan kami ngagsasaw kani Jaime Velasco. Pagburbura kanyo ti dara. Ito naman, paltugan kaya. Bili, saan? Di nakapatayan. Sorry. Naglugan ta ni kinagsardeng ako ti batog da. Da kayong tumot namin. Nakapanaw dan. Timuar doon Agosto. Kadua na, nagitidad dumabuyot. Sigurado mapandaman na nagrinag itiarak na gajay, Boss Billy. Mas namin itiarak ni Don Agosto. Wen nga ron. Saan lang arak ti pagasman na? At tapay sa bali ang adlaw ko, Billy. Kanya day ta? Nasam iti lalaki. Anya? Ah, apay kaslanas daw ka nakangagitim bagak, Billy. Anya ti kayat mo asawan, ha? Anda mo, Billy. Anya ti amo mga ibagbagam. Ibagaw mo na. Nakita, di pa nagkapumiti silid ni Don Agosto, ay di namin sa narabi. Anya? Manong ay tintad na kwarta kan ka, Billy. Patayin ka, buwisit ka. Manakibiyang ka. At tumaraya kon! Hoy! Agsubli ka dito! Patayin ka man, layan! Billy? Kumusta dagiti collection tayo iti sugalan na? Masayat mo't, boss. Awante pa rin ko. Good. Good? Kumusta mo iti panaglako tayo iti droga? Iti mismo sugalan? Kasmod lang iti sigod, boss. Awan mo ti parikot. Nasayat nga rod no kasta. Boss, kung nakanyak ni Anton, para bantay di plantasyon ti marihuana. May salangan na bulan. Agapit tayo kanon. Wen? Nayawag mo tan kanyak daita ni Anton. First class. Dagiti na imula ang marihuana iti depang ti bantay. Agpaiso ta, boss. Dakaw ti mapastrag tayo no maapit amin dagiti marihuana. Adda pa'y kaya mimbaga kanyak ni Anton. Anya data? Kurang kano ti may itid nga bastuda. Agpanpanayon da, boss. Okay, saan na pareho data? Basta lakit di aramidan daan na imbang ti trabaho na. Sa bagay, binilin ko ida na yung bag, boss. No, da sa baling agbasak-basak iti plantasyon, patayin da dagos. Good. Gusto lang timbagam ka na kwada. Wan gaya ang pili. At na pangipauna kada kayo ken ni Jaime. Sa din, boss. Iti hideout ni Mr. Santos. I-deliver yung kankwana dagiti droga. Alain nyo matan kankwana ti bayan. Areglado, boss. Alam? Ayabam ni Jaime. Takadwam amapan agi deliver kadagiti droga. Lana, apay akas lang masakit ka. Ha, ako awan da ito'y anak ko. Nasakit lang ti ulok. Madlaw iti langayo anapuyatan kayo. Apay ka di? Ako, Miguel anak. Sakbay amala daw ti amin. Adanasken amam. Anya ka din ti bagbagayo, nanan. Panawen siguron. Tapno maamuam ti kinapudno. Anya day ta kinapudno. Ay, awan anak ko. Ang dudu mamatan ti bagbagak. Talaga nga min anasakit ti ulo. Ay, lipat mo, tinaibagakan ka. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggepkeng kan
iti sumarunungayin kami patalatang. Kasta timbagakan kanina na Amalia, gayam. Wentoro. Diyak nga rod maawatan. No apay akas di timbalikas na. Amom gayam. Sa bali ti madmadlaw ko kinina na Amalia iti kalabas. Kanayon ngagpampanunot. Dahil tama tinadlaw ko kan kuana, gayam. Kasaritam animbag. Amo nga daparikot ni Nana Amalia, gayam. Kinasarita kon. Em talaga di na kahit nga ibaga ti parikot na. Wan gayam. Apay toro. Kwa, adda na sa ukanyak ti gayam ko. Anya day ta? May papan kadagiti user kan pusher iti maiparit nga agas. Gayam, mapagtalkan da gayam ko. Iso ang nagpalutputak kan kwa na. No sa dino ti pagnanaadan dagiti pusher dito'y ayan tayo. Ket, imbaga na ka di. Asidag lang dito'y lugar tayo ti pagnanaadan dagiti pusher. Kastamutan dagiti user. Anya? Nagbalinan nga ili dagiti drug addict dito'y ili tayo. Gapo kadakwada. Mairamraman pa yan dagiti saan nga gararamat iti droga akas kada tayo. Wentoro. Ado dagiti agtutubo ang madadal ti biyagda. Nagtultuloy ti panagaramat da iti droga. Miguel, gayam. Amok. Sika lang ti makatulong kadagiti agtutubo. Ibagam kanyak ti lugar a paglemlemangan dagiti pusher. Tas akon ti makamo. Sige, gayam. Damag ka. Ibagakkan ka no sa dino a lugar ti pakasarakam kadakwada. Kumusta ti pa nagtrabaho yun diti restaurant, Pena? Saan ka kadi amarigatan? Nairwam ti bagit itinadadagsan ang trabaho. Althea, iso ka ba ilak dagiti trabaho diti restaurant? Nasaya at nga rod no kasta. Ad ako madamagakan kanina. Anya dayta? Nabaya kayo kaningagam amo ka ni Miguel? Ha? Uwan, nabayagan. Idi pa ang aktibo ka soldado ni Miguel. Okay. Apay, Althea. Kuwan. Nadlaw ko ngamin anapasig ka kinkwana. Uwan. Sa anak la anapasig kinkwana. Ha? Anya ti kayak mo sa wan? Kuwan. Nalablabos pa yung itiday tati kinapasig ko kini. Apa nga insartan mo diag sa Kwa, Althea, lipat mo timba ka. Lipat mo. Oh, Rosalina. Apayada ka ulimag ka. Masakit ka kati? Ha? Ay, kwa. Ay, awan na itaw, sir. Sa bali tilangam. Apay? Ay, sir. Agsaw ka, Rosalia. Anyat marikrik na. Ay, sir. Yakon kabaulan. Tiyan niya. Yagulpaw. Anyat ti kayat mo asawan. Sir, nakapsuta kaon. Marigata na kaon. Nagtrabaho pa dito'y mansyaw. Sana da ito ti kayat ko amangag. Apay at di mon kabailan ti agulbud ako nam. Sir. Ilawlawag mo kanyak ti kayat mo ngay baga, Rosalia. Ilawlawag mo. Tatanay delibertan dagiti droga kini Mr. Santos. Bilay. Ay nga pangit, aramidan ta. Mapantay ti restaurant ni Althea. Ay nga, aramidan tayo jay. Inakitaan di babaya kadwa na itinaminsan. Mapantakitin iti hideout at napiramidan. Anya ti aramida mi hideout? Ang inom makitiarak kag may maysa. Anya? San ka sumuro, Taimi? Sana talaga. Makininumak namin ng itiarak.
Siyak ti masurot, ha? Sikat yag maneho. Iso ang mapantay ti restaurant ni Althea. Masyado takag maneho, Bili. Masakit tima ko. Masakit. Kanya? Agmaneho ka, wano luguban ka, ha? Sige, siya ka. Bili, noon mat dito restaurant ni Althea. Sa nabalit at damat dito'y tinagpinta sa babae. Ha? Waitress magayam ito, eh. Wow, napinta sa talaga. Morena. Miss! Umay ka man dito, miss! Anay ko, ano yung katus ka rin? Kasla sino ka ngagpuk-kapuk ka, wa? Ano yung tiket mo apa nagpukaw ko? Basta guli makan. Umayan ti babae. Kaya't ko ama-am-am mo. Anya tinagan mo, ate? Damdamagan ni Billy, tinagan mo, ate! Uli magkaman dita, Jaime. Uli adamagan tinagan mo, ate. Nena, sir. Nagpintas tinagan mo. Kabarbaro pa rin. Wan, sir. May katlupay na ang ngal daw ko ito. Hasta ka din. Wan, sir. Excuse me, sir. Agtrabaho akpay. Sige, nena. Billy! Una yan. Saan na na mabugsak, di parang kitam kininin na. Apaya kastoy metan di mariprik na ka. Billy! Kanya ka din di papaspasamakin ka. Di ka mo tinagkiram. Tangiwat mo, Jaime. Kas kala papaya sumanaw. Magpapay ka. Sorry. Awan nagtumaan nyo. Itiday ni Cardo. Dakal tinagdumaan, Billy. Tiday di kardo, Billy. Anya? Natatayrak na tangamiso. Sumanaw takit din ito, eh. Agdudu mamanan ti lablabidam. Sana bale? Sa nakitak mo ti babaya korsunadak. Billy, kursunadak matan ni Nena. Anya? Chuk lang. Rumor ka arodan dito restaurant. Kahit kung tiya ginamit arak, hindi, hay daw. Kunak man no, di mo kaya timakisang ang kanyak itino. Billy, Anya saan kat imported nga arak ti sangsangon? intad kanyak di Don Agosto na ito yung arak ah. Well, gayam. Saan ka di pa asimangpot ni Don Agosto? Dito'y hideout? Tsaka mo. Di agda magkakadagiti na bati dito yata tao. Apa nga minasakti pagdamagam. Kaya tagpada tamat tari mo ritay. Ayaw na. Kaya nga min babae ti adda iti isip mo. Talaga nga minanay tumtumo ta kinapintas na dya babae. Naibagam kanyak ide. Ani Althea ti kursunadam. Ito sa balimanan. Agpada na pintas dalteya kan nena. Ngam sabali ti marikrit na kan nena. Di mo sawon nga agayat kan kininena. Diyak mo, Jaime. Sika at ti pro. Agayat. Kasla nagriga tapat yan. Diyak nga rod mawatan tirik na. Kasla kayat kumanan ang makita dahi jay ababa. Kumusta ti pa nagpaliin mo iti imbagakan ka lugar? 3 oras ti pa nagpaliw ko, Jay. Ngam, jak naranaan dagiti puser. Anya? Baliwak to man ang tiagpaliw iti dayja lugar, Toro. Ala, panawan ka pa'y gayam. Oh, sa dino ti papanam, gayang. Inawagan na kita ni Althea. Adda na patigapapanan na. Okay. Itay pa yung agsarsarita damigan kan Althea. Naragsak ang makisarsarita ni Althea kini Miguel. Palag ko na. Nagbaliwan ang naming pinsan ti ugali kanyak ni Miguel. Saan akas itisip? Nasakit tinakam ko hiter alam nitin. Imbaga na kanyak ini. Nga dapat misyon. Wano napatag nga aramitan na. Ngam sabali matitan ti mapalpaliyo ko. Babae matiin imto na rin na. Miguel, kumikita ka data ni Nena. Ha? Nagagat ni Nena, ngam saan ang matagdagali. Kaslata ilimlimat na aparikot. Sige, Althea. Umuna ako ni ti Auntie Kotse. Sige, sumaruno ako ni Tikotche. Alaf lang tibag ko iti opisina.
Mabiit lang, Jaime. Apa bilit? Ni General Marasigan ken dagiti soldado na. Kaslad daw urayan da iti batog ti establishmento. Kaslad pa nagduwa-duwa kan na. Apay anak ko ng tikas na bili. Paliwak da ita, General. Ang mga numay samot da ita traidor iti grupo. Anya? Ni General Marasigan? Ag traidor? Itayam lang ang tinapasama ka ni Mr. Fortes. Nasingid agayem ni Don Braulio da jay. Ngem imbaga nakit din ani Don Braulio ti traidor iti grupo. Narigat agtaltalag, Jaime. Illegal ti negosyo ni boss. Kendakil akwarta ti involved ito'y. Isonas ken ti panaganad. Tamangan no ag traidor dagiti kaalyado ni boss. Nasken ti panaganad. Nalpasan ti trabaho. Agora yak lang hindi ti paglugan ng achieve nga agtulong iti boarding house. Nena, Ha? agawid ka din? Uwan, mano. Bili, kunamlatan kanyak, Nena. Jack may baga tinagan ko di may kami di restaurant kani Jaime. Ha? No kaya't mo itulog ka iti pagnanadan. Iti kasta? Saan ka na marigatan nga agura iti paglunganan? Saanan, Billy? Kabailak mo ti agawid nagmaymaysa. Di ka madanagan. Amok ni Altea nga amom. Nasingid nga gayam kami. Ha? Kaya't ko lang ti makipagayam kan ka, Nena. Billy, Itulog ka iti pagnanadan. Awan ti dakas ang mapasama kan ka. nabaraak. Nagsakit, tintero abagay. Agkakapsuta, gaputa sa anak mo't ang makapangan. Ay Diyos ko, kasyanak. Awan ti sabali at umulong kanya. No tilaang sika, apo. Ay, kapilitan, nagtrabaho aklat na dito'y mansyon. Nauray masakitak. Naulpay ni Don Braulio. Pulos na din papanawon dito'y mansyon. Nauray bakit akaon. Ay niya ti Aramida. Diyos ka. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Papay Rosalia, anya ka din ti mapaspasamakan ka. Sir. Masakit ka. Makita kiti lang nga makabalampay matlang trabaho. Ay, sir. Mabaling ka day arumwarak. Taindak gumatang iti agas kaw para iti gurigaw. Aniya. Sige, sige. Sikalat natin makamo. Alam na. Agsubli ka matlang, ha? Unsa? Kumusta tirik na, Nana? Ay na, ma'am. Nagkalma mo tirik na. Nasayat nga rod no kasta, Nana. Basta agtultuloy at tumaram lagi ti agas mo. Ay, ma'am. Ay, sige, saan ako nga agpay-agpay. Agsubli ak matla adagaw sa iyay mansyawn. Agyan ka kumapay la diti kondo. Nakapsat ka pailaan. Ay, ma'am, saan ang mabalain? Imbilin kanya ni Don Braulio. Nga agsubli ak matla adagaw sa iti mansyawn. Siya ti makamo ka ni Ninong, Nana. Agtalinad ka lang diti kondo. Ma'am Altea? Imbag, taimay ka diti pagnanaad, ha? Iti kasta, naammo ka masakit kagayam. Ay, ma'am. Kasi kalaang ti ambok ang makatulong kanya. Adumat dagiti babaunan ni Ninong iti mansyon. Iso nga agtalinad ka lang diti dagos ko, Nana. Nagkamangkan ka ni Rosario, iti kondo apag nanadam, iha? Siya kung tinanglapod kan kuha na nga agsubli adagos diti mansyon, Ninong. Aniya. Nakita ti lang na nakapsot.
Kasapulan natin na anay nga ina na, tapno makasubli adagos ti pigsana. Pambarlaan tayo dyan ni Rosalia. Ha? Anya di kaya tiyo asawa nino? Tapno sana makatrabaho dito mansyon. Naibaga na ngamin kanya kay dinaminsan nga di nang kabalan ti agtrabaho. Ta bakit kano? Saan niya pampambarla ang ina na Rosalia nino? Ada ko makayat ko adamagan kada kayo. Anya dayta, iha. Apay nga adda pala dito yung mansyon ni Nana Rosalia? Idin to tamabalin na matan tagsardeng at trabaho? Kwa. Sungbatan da ko maninon. Nasaya at atao ni Nana Rosalia. Awan, ti maibagak kwa na, aman. Nalawa mo ti ayan ko, Nana. Agyan ka pala titoy. Aging ka nga agsubli ti sigot at pigsam. Agyamanak, ma'am. Ay, kasanaw no awan ka pagpatulungak. Nalabit ang natayak itan. Anya ka di sasawom, Nana. Ay, Ma'am Althea. Anya nga iti ko na ni Don Braulio. Idi imbagam nga ag naudak payla dito'y kundo nga ayan mau. Imanugot nga agnaad ka payla ditoy. Ngam edi dinahma ko, no apay nga adda ka payla ang iti mansyon. Idin to tadimon ka ba ulan? Di sinungbatan. Ha? Rumbang ko nga agritero kan. Ay, sana na mapasamak ti panagretiro kaya'y mansyon, ma'am. Ha? Tungpal bihag ti panagserbay, kas babaunan ni jay mansyon. Ijaya na mauyos ti biyagaw. Nana, dahil tabi nga nayon asumkan iti isip ko. No anya pinabatag arason. No apay nga agtaltalinag kalaktan ang babaunan iti mansyon. Ma'am Althea, dumteng to ti panawaan, amaamuam ti amin. Ti panawon to, ti mangilaw-lawagkan ka, iti amin. Napayag ka panawan, ajak nalukatan daytoy arwangan ti silad diti mansyon. Awan mat ngamin ni Rosalia nga ipaun ko, amang lukat iti arwangan. Kaya't ko ang makita iti unag. Siya kung ti maglukat. Itinabayagan na nakatrangka silid. Nagsipngat iti unag. Sa purat ti switch ti silaw, nga dalang iti habay ti ruangan. Nagtapok iti unag ti sila. Nadya kagriro, talupulo na tawan tinapalapas. Asaan na nadaldalusan da ito yung sila. Apaman na makasangpet ni Rosalia dito mansyon, iso ti dutukak kag dalos ditoy. Ay surang ti pagtalka kadag iti babaunan, nga umay mang dalos iti da ito'y asilad. Tiladawan anay parabaw iti lamiseta. Ladawan ti babaw na iti apimanaw. Napintas day jaya babawnan. Si bibiyag pa'y nga tangaging gaitag. Asit kag tiladawan. Sigurado ka ang kabaulamon ti agsubli iti mansyon, Nana.
Wag, Ma'am Althea. Kabaulanan, di ba nagtrabaho? Di mo ko mapilitan ti bagim nga trabaho. Ma'am, ikarigatak nagtrabaho. Aginggat kabaula. Nana, Dako sa ni Don Braulio. No sa anak ngagsupli adagaw, ijay man siyaw. maasya naklaumay ka ni Nana Rosalia, Miguel. Apay, Althea. Ori na masakit. Pilitan ni Ninong agtrabaho. Kaya't ko atulungan tapno agsardangan iti panagserbi na akas babaon ng iti mansyon. Yung awan ti maaramita. Anya ti rason. Tapay ngagtaltalin na adlata iti mansyon. Saan ananawag kanya ti amin, Miguel? Patsyag nga da ilimlimad ni Nana Rosalia kanya. Althea, Kaya't ko atakwatin day ta iti mansyon. No apay akanayon nga agbutbutang ni Nana Rosalia kaninin. Oh, si bibiyag ka pa'y magayam, Rosalia. Kung naklakit din o natay kan. Apay akas tamot taon ti bagbagam kanyak, sir. Kung ano natay kan anagnaan, iti konto ni Althea. Sir, Ala, ita, tanagsublikan dito'y mansyon. At da ipaaramid ko kan ka. anya day ta, sir. Dalosam tisigot a quarter siyo a babaonan. Ha? Jay nalawa sila ti mansyon, sir. Wen, ngayat ko ang madalosan tayo dyan. Rinukatak iti karman ti silenda, kat nakaroon ti tapok na. Ay, sige, sir. Aramitak itan. Sika lang, di kayat ko amang dalos iti silenda, Rosalia. Ado ti mabaling ko nga ibaon a babaonan ditoy. Nga mawan ti pagtalka kadakwada. Sir, Maawa tamot siguro ti kayat ko asawan, Rosalia. uun, sir. Maawata. apay a pinayaban nak diti opisina, boss. Kasi ti sigod, Billy. Siga pa lang ti makamoy ti negosyo kabayatan ti kawan ko. Sige, boss. Siga lang ti mabaling ko apagtalkan iti negosyo, Billy. At sapay lang kumatad ti nagpayan. Mangnamnama ka, boss. Aramidag ti amin. Tapno agtalinaan ti panagtalat mo kanya. Good. Ala? Agluwas kami ni Don Augusto Inton Bigat. At da assembly mi kadagiti kakaduak a leader metlaeng iti sindikato. Uwan, boss. Kanuan kayam. Inawagan na tayo may sa para siim tayo iti aglawlaw ti probinsya. Anya timbaga nakada kayo, boss? May panggap kanibol. Ha? At dalang kayam diti probinsya tayo dayjay at tao. Anya? Kat sa dino kano a lugar ti nakakitaan ti para sa im tayo, boss? Dumag ka, Billy. Tayo bagakan ka ti amin. Amok na ita lugar bilay. Masansan ni dia pagstambayak no kahit ko tagpalpaliwa. Gay bar. May sangay chik na jay. Agpaliw tayo inton bigat iti dayja lugar, Jaime. Wala. Ang mga sino iti mga imanaho iti kotse ni Don Braulio ama paniti asimblida. Ni Glenn. Nabilin mo't tandag iti kakadwa mang bayabay iti bunggoy ni boss. Nalaing tayo yung agmaniyo. Adamot na patag nga ramidin tayo, Jaime. Paliwan tayo ni Bong. Well, kahit kumata na matay na diya tao. Nangro na kanya, Jaime. Tatagak iti ba na ti bagi dayjay apo. Kita pa lang nagpalpaliw, Billy. Hawan matipagbanagan na. Basta guray ta lang, Jaime. Amok nga parang matlang dayjay apong. Nung ayusan niya parang. Nagadulakit din asaw maya. Masikuran ako niya, tugtugaw dito kotse, Billy.
Kahit kuntiro mo Saan? Agtali na ang teleti kotse. Aguray tapay iti sumagmamano a minutos. Bili. Ang mga nagkamali lang iti impormasyon di para sa ni Don Braulio. Pagtaltal ka ni Don Braulio dagiti parasim na. Kaya't nasawan. Saan amang lukluk ko lang dayjay a parasim? Kumusta ti pa nagtrabaho, Nena? Nasaya at Matt Miguel. Nasingpot nga amo ni Althea. Wan, Nena. Agasam, saan a servidora ti pangibilbilangan na kanyak iti restaurant? Nadikat may sa agayam. Kasta talaga ti ugali ni Althea. Ngam, Apa nagsanay ka? gapo iti pagpakita ni Althea kinasingpot. Isa na awas tirik ng kankwana. Anya ti kahit masawan. Amo pa napasig kayo iti tunggal may sa Miguel. Isa adyak maliklikan ti agpanunot. Ha? Sapay la kumatadumtan to ti panawan. Asyak lang ti pakaiturungan ti imatang mo, Miguel. Siyak to lang. Agpada na sing padaltaya kan, Nena. No apay kasto iti marikriknak para kadakwada. Tunggal maturog ak iti rabi. Agpada na nga iti isip ko. Miguel! Nanang, Rabiin. Apay, di ka pa'y maturog. saan pa'y nanang? Amok. Ada na unaga pang panunutem. Iso nga masidagakan ka. Nanang, Anyat pang panunutem, aya anak ko. daltaya kan, Nena, nanang. Ay, kunakun kat. Maipapan iti babae iti pampanunutem. Ay, gagangay laang day ka barok. Ha? Anya ti gagangay, nanang? Ama panunot mo ti may sa babae. Nang runa, no agpada anapasigkan ka. Nanang, Apay anak ko. Ada ka din napilim kadakwada para di tapusong. kuha, nanang. Ada ka din, anak ko. Talagang awan ti nagbanagan ti panagpaliw ta, Bili. Ado pa ti aldo pa nagpaliw ta, Jaime. Maranaan tan tulat ta dayjay nga awan at pain. Ungay ang Bili. Apay, Ang naman lagip ko may panggap kinibong. anya day ta? Hindi pinaltugan da dya tao. Nakita ko anak nagiti bakras ti bantay. Pampanunutan. Kasano nga yan nabiyag ti wanan bain? Day ta nga ro tinagbalin na burbur tsa kanya. At dan samat ginginam mo dayjay awan at pain. Nalabit asan na napakaruan, hindi pinaltugam. Nalabit na kasta, Jaime. Ken panagkunak. Hadda ng tulong ken kuana no apay si bibiyag pa ngaging kita. Awan sa bali, no din ni Mr. Fortes. Iso na lang tiyatapon tayo ng tulong ng kuwana. Ang magsagana kanyak dayjay abong. Awan san 20 paltog ko. Patayak tiwanan pay. Sumagmamanula nga daw ang naguli magal. Dahil dyan yung dayakan ki driver na. Binaliwak ti kotse. Tapno saan da mailasin. Iti day ti agundaway. Sigurat wag apatayan ida. Agraman ni Althea. Bayjay. Nagandaran ti lugan na. Suruta iti sabdino man apapananda. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Apay ato malang kiyaw ka, Miguel. Jekot siya sumursurot ka data. Apay, ano tinaglaw mo? Surutan na amin ti papanata. Kawatan.
Data ti Ponteriana. Anya ti aramidan ta? Paliwan ta bay. Tiyawan bay. Palpaltugan na tan. Miguel! Partakak pa iti panagpataray ko. Simiwad ng tikot siya susurutan. Dayjay, nagsikko naman yan. Surutak lang tayo da. Nadyak matlaang matagi ko ni Altea. Patayag lang yan. Ako na isa tingo ti kutsi, Miguel. Di ka madanagan, Altea. Natalgit ta diti nang isardengak iti kotse. Ate, imot mo apalto. Wan, Altea. Kanayon nga agim imutak iti paltog. Anya? Padaanan ta ti kotse amang sursurot kadata. Blind curve tinang isardengak iti kotse. Apaman nagkurba ti kotse na. Paltugak adagos. Miguel, Nalabit nga isulti sumungat. Yawanan ba yun? Naliputan na ka. Nagsardang gayam iti kurbada. Talaga subsubukan naktimay sa layo nga driver. Ano nga tati kinatao, Dayjay? Nasiglat yawanan ba yun? Miguel, kanya ka di tinapasamak kada kayo. Kalatlatan nga ng paltog kada kami, nanan. Ay, Diyos ko. Tinasayat. Agtalinag ka pa lang dito balay, Altea. Miguel. Naimimbag pa'y balasang ko. Natalgad ka dito, oy. Nalabit anibong dyan ang paltog kada taitay. Yawanan pa ini ang lalaki. Talaga di nagsardengan. Aging gaasa na matiloy ni Bong. Talaga di nakasardingan. Miguel, Ngam di ka madanagan, Altea. Sa lakniban ka, aging ga iti kabala. Imbag lakit din. Tawan tidakas ana pasamak kada kayo kini Ma'am Altea gayong. Wentora, napakadakti pa ng surot kada kami ti kotse. At anya ay kiplano ita. Nas ka na maprotektarak ni Altea, Toro. Kaya't masungan. Agtalinag pa'y dito'y balayok ni Ma'am Altea. Wen, agpaggatibiyag na. Nuag may sa langit ti kunduyunit na. Nasayat nga rod na kasta gayam. Apay akastatin ako na. Iti pa nagtalinag ni Ma'am Altea dito'y balayo. Agnanayonan ang makitak ti kinapintas na. Sika talaga, Tora. Nariribok lang arodan ti biyag na. Kasta pa'y lati pang panunutan. Imbag nagsapang, Ma'am Altea. kastamit kan ka, Toro. Nagsapa ka matan ang nagring, Ma'am. Nariwat pa'y lang nga. Sana kami na makaturog. Isabi mangon ako na nasapsapa. Ma'am Altea, di ka unag pampanunot. Adak lang dito'y ang mga dingay kan ka. Anya? Aramidak ni amin akabaulak. Tap na awan tidakas ang mapasamak kan ka. Anya ka din ti bagbagam. Kabailan ka sa lakniban, Ma'am. Kontra iti mang busbusor kan ka. Anya? Itugtog ko iti muscle ko ti ulo ti kabusor mo ah. Anya? Oh, Ma'am Altea, makita mo? Umisam ka mo lagayam. Kasano? Naangaw ka? Kaya't ko lang matanga umisam ka, Ma'am. Sa bagay, oray na kami suot ka. Napintas ka lata. Sika talaga, Toro. Amo, Ma'am Altea. Itala ang anapintas tiriin ko'y dagsapar. Apay anak ko nam di kasta. Siyempre, iti pa nagring ko. Sika, tida mo anak kita. Kaya't oray sana kun ngagar mo, Sara. Ayusan kanyak. Nabsuga kun, Ma'am. Total, nakita ka matin. Anya? Talaga anaangaw ka, Toro. Oh, apay ano pa uli magkamatan? Kit-kit anak matlatan. Anya ka din di mapaspasamak kan ka. Kwa, Ma'am Altea.
Mingak lang anaimbag tinagpintas araw pa. Anya? Ang mga numero nawak iti kastapan ng kitam kanyak, Toro. Ma'am. Ladingitak. May bagakan ka na ito eh. Ngam, agayatakon kan ka. Anya? Imbaga ni Toro kan katikasta, balasang ko. Wana na, ngam amok amang kabrawak laan. Ay na, di mo ikan kano tinaibag anakan ka. Talaga akas jay, day ja atao. No maminsan, di na pampanunutan ti ibagbagana. Nana, ayan ni Miguel. Nasa paarimwar. Napanan na? Jak ammo balasang ko. Di namot imbaga no sa dino ti papanan na. Apay, ada ibagam ko na? Ha? Awan, Nana. Nasa na ba alay? Taagawid mo't laeng. Urahin mo. Diyak matalap dan tingiwat ko anang ibaga. Nga agayatak kin ni Ma'am Altea. Amangan na nasayar tirik nanay kinaibaga. Kinasayat, gumatang man kit dito sabong ay sagot ko kan ko na. Apaman ang makalako at dito tindaan. Uy, kasta man kit tingagpaiso taramira. Apa aso nagutan iti sabong, Toro? Kung ang amin, ma'am. Amang ano, kinagura nak itinaibagakan kay ginaminsan. Ha? Anya anay bagam? Nga ko, nga gayatakan ko. Ha? Apay nga umisong ka, Ma'am Altea. Mabayinak pa'y kitin. Maayatanak lakan ka. Ha? Apay mo't, ma'am. Amom, Toro. Sikat imang mangtad kanyak iti liwliwa. Kasta ka day, ma'am. Agyaman ang itiintad mo asabong kanyak, ha? Ina, agyaman akmat, Ma'am Altea. No magustom ti sabong. Toro? Apay, ma'am. Adda ka di bagam? Maipanggap ka ni Miguel. Ha? Apay ni Miguel. Nasingpati kayo mo. Awan ti may bagakan ko, ana. Nangro na kanyak, ma'am. Nasingputak mo. Ha? Nasingputak. No nakaturo. Sika talaga. Amom, oray saan nakakapkapin ano ni Miguel? Si dadaan lagta amang salaknib kanya. Amom, Ma'am Altea. Adon, tinatulungan ni Miguel at tao. Nangro na dito'y lugar may. Kasta ka di? Oon, ma'am. Idi pa'y laupin kami. Di na kaya't ti makakit-kita iti tao ang mag-agrabyado. Day tama tinadlaw ko kan kuan. Awan kaya, ma'am. No kaya't, ma'am. Ipasyar ka dito'y lugar may. Ha? Ado ti mabali na pagpasyaran dito'y, Ma'am Altea. Nangro na ijay karayan. Anya ti makita iti karayan? Siyempre, ikinalinak ti danom ti karayan, ma'am. Mabalin mo ti agdigos. O sige, kaya't kumati agad iwaksay. Sige nga rin, ma'am. Mabait lang, tay pakada ka kin ni Nana Amalia. Naingat tibilin ni Miguel asaan arumrumwar ni Altea. Agpagkadlakit ni tibiyag na. Siyak ti makamugan ko na, Nana Amalia. Sa dino nga ti pangipasyaram ay akan ko na. Ijay karayan, Nana. Ay, ala, hanggang saan kayong agbaybayag ijay? Wala na. O sige, mapan kami nga rudan. Agpay sa tikunang, Toro. Nalipnaw ti danom ti karayan. Anda pa'y ubing hagdidigos. Un, ma'am. Inal daw nga ado ti agdidigos dito eh. Malagip ko nga ron, di ubing kami pa'y kin ni Miguel. Anya ti malagip mo? Dito iti paglanglang yan, ma'am. Ay na, nasaan aga po kin ni Miguel? Awanak ko man itabiyag. Apay, anya ti napasamak yan ka? Malmal musak idi, ma'am.
Kaputajak pa ila ang mutyag langon. Anya? Naong nagtigdanong anak pa nang. Iso anong mas ka? Amon, kaya't ko ti ang lugar. Nagpress ko ti angin. Gusto ka, ma'am. Kita ang taglawlaw. Napalawlawan, iti kayo. Nagnangato, bantay. No ada ka iti sentro ti ili. Saan aman law ti kinaado ti kay kayo iti aglaw-law. Ngam ada ka matitibaran. Ano ba lang dagiti batakul akay kayo? Gusto ka, ma'am. Nanang, sa dino ti anyal kaya? Inawis ni Turo. Sa dino ti napananda? Ejay karayan. Nanang, naingat tibilin kong agtalinad lang dito balay ni Alteya. Isumat ti imbagak ka ni Turo. Ngam, kunanamat nga iso ka no ti makaamaw. Itay da ka di pa yarimwar. Wen, talon nga oras tinapalabas. Tinasayat. Surutak iday di karayan, nanang. Naimimbag pa'y, anak ko. Sige, panawan ka pa dito. Nadlaw kong awan itati amom ani Alteya, nena. Taling nga Aldo, asaan na nagparang dito yung restaurant? Apay ka no? Jack mo. Tila ang operation manager ti ada dito eh. Apay ka di. Awan, nadamag ko lang. Saan nga iso tigagara? Ha? Nulikat si ka, nena. Anya? Mabit lang, ha? Ada ginatang ko asagot para kan ka. Billy, saan adi dito pagsaritaan ta? Ungtan naklakit dito operation manager. Nung makita nak nga agbayag ang makisarita iti customer. Okay, mawatan ka. Urayan ka lang ni Tirwarte Restaurant. Itay pa nga uray kanina na dito unat ti kotse. Saan pa yarin mo manikod iti restaurant? Diyak pa na itadkan ko na ti ginatang ko ang ingin na kwentas. Patsi ka na gusto na. Agurayak pa ibit, parang kumaran. Apa kas tumitan tirik na iti day dya babae. Naglagan tirik nagkan ko na. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo ko maipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, subscribe ka anta ang mga ano may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Toro, naingat tibilin ko. Asaan nga umad-adayo dito balay ni Alteya? Sorry, Miguel. Kaya't ko lang ti makatulong. Anya tulong? Kaya't ko ti makatulong. Tapno maikat tinakaro panagdandanag na. Anya? Masyanak namin kan ko na gayam. Amin, adalatan dito balay. Mawatan ka gayam. Ngam amumat ngagpagad ita tibiyag ni Alteya. Mas daawak gayam. Anyat pakas daawam? Apay akayat da patayan ni Ma'am Alteya. Iti anya arason. Diyakan mo, Toro. Anya nga ti motibo jay kila. No apay akayat na patayan tinagpintas a babae. Ala, sanan aday ti pagsaritaan ta ita, Toro. Tinaskan nga ramidan tayo. Ti panaganad. Ta saan tayo nga mo? No asino dagiti kabusor tayo. Alteya, balasang ko. Saan ka di pa yaba katurturog? Saan pa'y Nana Amalia? Agam, rabi iuna yan. Ang mga duwag sakit ka, duwag puyat ka. Kaya't ko pa'y tagtugtugaw dito salas, Nana. Ay, amok ang masikuran kan dito balay. Nana. Maawatak tiriknam. Ngam naingat nga mintibilin ni Miguel. Asaan ka nga umad-adayo dito'y balay? Tagpaggad tibiyag mo. Sa dino ti ayan ni Miguel, Nana. Nagmalam ajak nakit kita. Rimwar itay agsapa. Di namat imbaga kanyak no sa dino ti papanan na. Apay akas dyan ni Miguel, Nana. Ha? Apay balasang ko. Rumarlatan asan niya agpakpakada. Idi pa'y laang kastan ti ugali na. Inton sa kulam, awanan.
Rabiin tumutan na sumampay. Kasta ka din, Nana? Wen, Althea. Masansan nga aramidan na ti kasta. Iso aka na yun mati panagdandaan ako. No rabi iunayan asumangpay. Kas kumaita. Diyak makontak ti cellphone nga. Ay, kasanumat nga min, Althea. Man-mano nga agimot iti cellphone ni Miguel. Ha? Agimot laang dayjay iti cellphone. No ammo na nga adda na patag nga text kan ko na. Nana, Ha? Agluha ka matan. diyak malapdan ti agluha, Nana. Althea. Nasingbat kayo kanya. Siguro, naawan kayo lang ang amok. Nalapit na natayak itaan. Althea, saan arumbang nga agsangit ka? Ala, punasam tilwam. Awanan di sabali akamakak. No di laang da kayo. Kaya't ko timapan iti mansyon. Ngamlaplapdan nak ni Miguel. Balasang ko. Para kano iti pagsaya at pisaan ko apan agparang iti mansyon. Ha? Agyaman na kada kayo, Nana. Nasingbat kayo kanya. Nana, ar-aramidak ti kastoy. Tapno saan nga agpaggad ni Althea. Amom anak ko, kanayon asapulen na ka. Nanang, Di na nalapdan tinagsangit idirabi eh. Kabayatan ti panagsarsarita be. adagi pang pangtay ti biyag ni Althea. Panagkunang. Agbayag pa'y dito balay ni Althea. Aging gajak masapulan jay killer. Ha? Kayat mo asawen. Sapsapulom jay. Wen nanan. Mangnamnamag ang masarakak itirwar ti ili. Wenno iti probinsya. Diyos ko. Kaya't ko atulungan ni Althea. Kaya't ko matatakwatan. No apay akayat da patayan. Amangan no agpagkat ka iti kastangar aramidem. Kanayon ti panaganad ko, nanang. Iso adidak pakadanagan. Miguel. Napigsat ti pakinakam ko. Amay may sala nga tao tinang paltog kada kami. Kan ti tawa ng dukot kan kuanay di. Naimarkan iti alintataok ti rupa day tao. Apaman amakitak day jay. Patayak adakos. Nana Amalia, itay kayo pa'y humin-inom iti danuma. Ang mga numabrong kayo. Dagaangon ak nga binturo. Nana, Kan aglalaok ti pampanunutak. anya nga minti pampanunutan nyo. Ti aramidan ita ni Miguel. Ha? Apay ni Miguel, Nana? Agpagad ti biyag na. Sapsapulan na jay tao anang paltog kadakwada ka ni Althea. Idi na minsan. Nana, Jack kaya't ngagpagad ti anak ko. gayam. Nakaro ti panagdandanag ni Nana Amalia kan ka. Mawatak ni nanan, Tora. Kat, kumusta nga iti panagpalpaliw mo? Basit lang na panahon. Masarakak matlangan ti paglamlamangan day abong. Gayam, sumuro taklangan kan kay ti panagsapol mo. Anya? Kaya't kumat ti makatulong kan ka. Napagkat ti aramidak, Tora. Diyak kaya't amay sagmak ka. Ay nagayam sa anak amay sagmak. 100%. Apay anak ko ng tikasta. Eh siyempre, kaputa si katikadwa. Toro, Amok mat adinak baybayan gayam. ang kasanon ti panaglakom iti ikan. Aglako aklat na ah. Narumor ka ngagpaliw itirabi. Surot na. Sige. Amok nga damat may tulong mo. Iti panang sapol ko kinibo. Nagmalmalang kangawan dito Boss Pili. Adala na pataga na panak, Jaime. Sabi naman nga boss. Ay,
Awan karba nga magdamag-damag ah. Relax! Huwag kang suplado, my friend. Anya? Siguro, napankay tayo ti babae a kurso na naman niya. Ay, Una hindi ta sinay mo, Billy. Kasla maditi ipasimudag na. talaga madi, Jaime. Kunakon ka. Adun adara sa pinay tayo dyan babae ti awis ko kankwana. Agin sisingpat kan tumat ngamin, my friend. Ano ko? Apa nga katus kalay? Di ka man kundi English di tatasaan na may bagay ken ka. Anya? Sorry. Sorry, my friend. Nya. Sorry, gayam. Awan matidakas na itimbaga. Di nakbisitin, Jaime. Napudot ti ulo. Sige, sige. Tapno, may ti bad trip mo. Sige. Danggayan na nga agsak iti arak. Right mo? Sige. Ingka mangala, iti arak. Okay, arak kaya daw. Miguel, apay ang nagsardong ta dito'y kasipngatan. Markadon da ito alugar kanya, Toro. Kumita kay tikanawan mo. Tanlo aresto barati aga-abay. Ket di ta tinao di anak kita iti kotse ni Bang. Anya, 5 nga oras ti panagpaliw ko dito eh. Ninamnama ka mauray ko ni Bang. Amapan iti nakay paradaan ti kotse na. Iti parking lot ti resto bar. Ngam awan tinauray ko. kasta ka di. Wentoro. Nasipngat dito'y ayanta. Ngam nalayang ang makita ta ti resto bar. A posible apapanan ni Bang. Isong agpaliw ta dito'y. Parbago na. Sumagmamanula nga namin utos. Agbanawagan. Agam, di ipay nasimbang patdaturo kan Miguel. Ay, talaga adyak malapdan ni Miguel iti kayat na amapasama. Diyos ko. Diyak kayat alagi pan tinapalapas. Diyak kayat atawidan ni Miguel ti ugali, ti amana. Ala, agbusog ka, Altea. Diyak kayat amabisinan ka. Napsog ako, nana. Agyaman na. Agyaman akmet no nagustuhan ti inluto. Kinapod no na sa anak analaing nga agluto. Anya saan, nana? Magusto klaunay ti linuto yu amakan. Ay, ipagarop ko nga no di mo magustuhan ti inabraw asitaw kan saluyot. Nasagpawan iti tinuno nga ikan. Nana, hindi dak pakadalagan. Nirwa makag sida itikas iti linuto yu. Ngamin, kanayon nga agluto ni Nana Rosalia iti kakasta a klase ti inabraw. Ni Rosalia? O, Nana. Ay, kailiw ko pa yan ni Nana Rosalia. Nasingpat kanyak dayjay. Pulos nga awan ti maibagakan ko na. Kasta ka de? O, Nana. Anda nagsardang a motorsiklo. Sangsangput pa ilahang daturo kan Miguel. Aldawan. Naggap-gapwan nga tamanan dagiti aggayam. Turo, di pa ilaan kabagis ko at tumas tinagbantay iti pwesto. Kasano, di kamot maurayan amapan manglukat iti pwesto. Pasensya kayo, nana. At ang amin na pananmiki ni Miguel. Ala, agrubat kan. Tasublatem ni kabagis ko at tumas. Saan ana erwam nga aglako day jay? Imbaon ko lang nga manglukat iti pwesto. Una na. Ala, tasumaruno ak matlaan. Tadagatangak ijatsyandaan. Sige, nana. Aywan gayam. Di mo liplipatan dagiti ikan a mai-deliver ija restaurant ni Altea, ha? Una na. Di kayo madanagan. Siya kon, ti makamo. Unang lodi ka nagawid iti parang, Nina. Mabalin ayamat ang sa anak nga agawit, tatang. Amok nga may sa kayo dito'y parang.
Kat adutihmat ko a grocery items, para kada kayo. May nahagyaman na kanak ka. Kumusta mo ti panagtrabaho iti restaurant? Nasaya at tatang. Uray no awan ti amok a babae. Wano ti akin ko ka iti restaurant. Maaramid milat ti pagrebengan ni amang manggad iti restaurant. Sa dino nga iti ayan ti amaw, anak ka. Jak amo tatang. Punadamat anak ka bakasyon laan. Kasta. Uwan tatang. Kaya kaano ti panagsublem iti trabaho? Inton sumarunong ay daw tatang. Malah. Mabit lang nga raw tayo nakparchin tayo native amanaw. Isuman ti pangmalamanta anak ka. Dahil tilatawan ti may sa kadagiti informante ni Don Braulio. Kat jay lalaki ang nakatakder iti sangot ti panganan. Iso ti adda iti latawan niya imat ko. Sigun kini boss. Inutak apatayan dagiti adda pakainaigan na kini Don Braulio. Markadong kanyak dahil to'y alalaki. Sigurado kay tinakita mo, Miguel? Wentoro, agbati kan diti nang iparkinga iti motorsiklo. Surutak tinagturungan ni Bang. Pagbayadag iti nangina ti awanan pay. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaeng programa tayo, Iloko Love Stories.